Bismilláhir Rohmánir Rohím. Saudi Arabot asé dé tamam Rohingya bái boin, onorálla bóli ekkán cúndor hóbor, hóbor yián óilde, muúntu Disemboror 10 tarík ar 11 taríkor mazé Jidda Film Festivalor mazé Rohingyar Lost Land film ibá dahár, yiánolla bóli añára e decót así dé bái boin Rohingya ókkol beggúne zaiyóre sai faribá. Toi date óiye dé 10 tarík Disembor, hádoinna 6 bazettú 8 baze fán 2 gónta, 11 taríkor din duijja 2 baze 45 minitor mazé 2 din deháibo. Toi first day 10 taríkor din, hédin onorá Rohingya bái boin zodde óile éçe card luwa foribó, diyan application Rabet Asia, link ibá keéngorí card luwa zade yián onoráre dahái diya zar. Ekkán cardor rate óiye dé 45 tiañ. Yárfore plus ze zetowán lo, hétowán éçe select gorí baade automatic éçe 100 bóli mottor onoráre email aibó, emailor mazé zetowán loiyó hétowánor nam gram loiyóre aizaibógoi. Toi cúrur mazé zaga óiye dé Jidda Coronation mazé, héçe solibó dé cinemar mazé. Toi foila bori cori beggúne hissá loile Rohingyar ekkán tarif óibo. Rohingyalla bóli eto boro ekkán ciz, hás gorí e dec inor mazé eto boro film industryr mazé ibá select óiye, yar ageyó hoekkán decót deháiye, Italy, France, baade Japan, Australia. Toi yárfore dec inor mazé dahár. Toi onorá beggún zai faródde óile beci behétorottú behétor óibo, Rohingyalla ekkán tariki ciz. Ar film, ibá nam film dé, ete óiye dé documentary, history, Rohingyar kahani, Rohingyar zubanor mazé. Oinno koume sai baade feeling gorér Rohingyalla bóli sukor faní felar. Toi onorára nozonor mazé, bolke añára kafi gailla ar komzurir bútottu óiyum. Toi yiánolla Rohingyar documentary film ibá direct goijjé dé director Japanor, ibáre yó dawot diyé, ar producer goijjé dé, kahani diyé dé, añárar janab Mister Sujauddin Korimuddin, ibáre yó dawot diyé, ibá yó aiyér, tarálla yó onorá dol ói faribá. Yárfore Disemboror 10 tarík ar 11 tarík, zattú din zibá munaseb ó, ibá mokoror gorí select gorí faribá. Link asé, yiáno WhatsAppor zoriya onorá bái boindor hañsé foóñsai dibálla bóli bái boinde kucíc goríbo. Yárfore onorá diyan diyaré yián tulóti soóiya. WhatsAppor mazé faiyó dé link application Rabet ziyán asé, yiánor mazé át diba, át dile mottor engori tuáñre foóñsai dibo. Toi eçé hottú ziyán diyan lal leká héçe bútore oror gán, buy ticket asé dé yiánor mazé át diba, át dile mottor kini gorí baade tuáñre nise lamai diyaré, eçé film aró asé, eçé bútore diba Lost Land asé, Rohingyar documentary ibá, ibá mazé át diba, át dile mottor tuáñre uor mikká diyaré, oror dola leká add to cart asé dé yiánor mazé át diba, át dile mottor nise aiyaré, ela 45 tiañ dóre ezzon, tuñí one lotiyar plus mumikká zeto zon loiba, eto zon add goríba, add gorí baade nizor ziyán view short asé dé yiánor mazé át diba, click goríba, yárfore nisottú aiyaré share code asé dé yiánor mazé át diba, át dile mottor tuáñre eçé foóñsai dibo. Foila diba dé first nam, yar baade diba dé last nam, bafor nam eriya, yar baade diba dé email, yar baade diba dé mobile number, yar baade diba dé tuáñr boyos, yar baade country select goille goríba. Toi abar nisottú diyan lal leká asé, share code, yiánor mazé át diba, át dile mottor tuáñre ódode nizaire zaga mutabek dibo. Yar agottú tuñí zibá tuáñr boyos asé, ibáre select goríba. Boyos select gorí baade, zeto zonor loiyó héto zonor alok alok gorí select gora foribó. Toi yárfore tuáñre nizaire share code or mazé sibile mottor uore zaga mutabek foóñsai dibo. Héçe aibó dé foila tuáñr bank account or option, tuáñr account number ettú dhali diba, dhali dile mottor ettú select ói zaibógoi. Yárfore tuáñre email or mazé message dibo, message or fúañti héçe ekkán application Rabet aibó, yiánor mazé tuñí sibile tuáñre hozonolla loiyó ín furafuri malumat aizaibógoi. Yárfore héçe location ottú fura malumat tuñí tuáñr ticket or mazé faiba. Email ot ticket hé one hon no dibo, kessú time fore dibo. Yárfore endilla gorí aizaibógoi, tuáñttú email check gora foribó. Ar yiánor mazé fura malumat asé, saiyóre beggúne loiba.